Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نسأل جلسة مثل من أعطانا أسلافنا الصالحون. الله يدخل نيتنا في نيتهم ومقاصدنا في مقاصدهم وعملنا في عملهم وأخلاقنا في أخلاقهم على هذه النية كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى، نفعنا بعلومه في الدارين، آمين. إلى أن قال، tayammum, halaman 21. Selanjutnya lagi, kita akan membicarakan tentang bab tayamum. Yang mana tayamum itu ialah pengganti wudu atau mandi dengan memakai debu tanah yang bersih yang disampaikan ke muka dan dua tangan dengan syarat-syarat tertentu. Jadi, tayamum ini sebagai pengganti wudu dan mandi. Seseorang kada beisi banyu, boleh betayamum sebagai gantian wudu. Atau seseorang kada beisi banyu untuk mandi, boleh jua bertayamum sebagai gantian mandi. Cuma tayamumnya sama, bahwa yang disapu hanya wajah dan tangan. Jadi yang disapu wajah dan tangan aja. Walaupun dia mandi wajib, mengganti mandi wajib. Jadi jangan sampai kita salah memahami, manakala tayamum mengganti mandi wajib, lalu tayamumnya begulung-gulung di dabu. Kada demikian, artinya itu salah memaham. Kalau karena mandi wajib ya seikungan, jadi mandi tanah jua. Nah, sarabaan disapui kada. Jadi tetap tayamumnya walaupun untuk mandi wajib, nang disapu hanya muka dan tangan. Muka dan tangan. Kira-kira kalau inya tayamum biasa, jarang kita mengamalkan. Gara-gara kada beisi banyu. Tempat kita ada terus, alhamdulillah, banyu, air kan. Ada aja terus. Mungkin yang bisa kita terpakai tayamum ini, bahwa tayamum itu mengganti daripada anggota wudu yang kada kawa dibasuh. Nah, jadi ini nih yang bisa kita pakai ini. Tayamum di tempat kita nih, nang terpakai tayamum nang ini biasanya. Kayak apa contohnya? Di anggota wudu itu ada anggota nang kada kawa dibasuh. Contohnya orang patah tangan. Patah tangan besambung, misalnya tangan kiri, beparban. Nah, ini terpakai tayamum di sini. Karena pastinya bewudu, kada kawa membasuh tangan kiri kan. Nah, di dalam ini bisa kita terpakai. Atau misalnya beperban, kada boleh dibuka kaki, bakas tercucuk duri kah. Nah, nanti ada cara-caranya. Jadi bewudu dahulu sampai ke anggota nang kada kawa dibasuh, kaina hanyar ditayamumi. Tayamum tu gantian daripada banyu nang kada kawa disampaikan ke tangan nang beparban tadi. Nah, itu nang bisa terpakai. Urang garing, di rumah sakit bisa terpakai, atau di rumah. Tapi kalau nya tayamum kadada banyu, ada tarus banyu udah kita. Banjir lagi kita. Ya, banyu. Nah, kada perlu diminta hujan di tempat kita nih. Mungkin seumur hidup kita kada suah saku umpat sambahyang istisqa nih. Paling istisqa nang anu tu aja, nang musim kabut aja ya. Suah. Amun istisqa kada babanyu kada suah kita. Kita ni mengeluh istisqa anu aja, kabut banar semalam kan, jadi minta hujan. Amun banyu kada mau karing, batang banyu kan. Alhamdulillah. Kalau di sebagian negeri, sebagian di daerah Arab sana ada nang bujur-bujur karing, ada sumur karing mau. Jadi minta, sabujur-bujur minta banyu. Jadi itu nang bisa terpakai. Nah, jadi tayamum tu nang pertama gantian wudu, yang kedua gantian mandi, mandi wajib, yang ketiga gantian daripada anggota nang kada terbasuh. Sama jua contoh yang kada terbasuh yang sulit jua bagi anak, bagi bayi ataupun anak nang meninggal dunia nang belum disunat. Kalau memandikan, tukang mandi itu kan di kulfahnya, aja kita di kepala zakarnya itu, itu kan tertutupnya belum disunat. Nah, itu kena ditayamumi jua, gantian banyu kada sampai ke dalam. Karena inya masih kecil, bahasa kita kada kawa dibuka-buka, kada kawa dijalak. Mun orang tuha kawa, nang kada besunat mati, memandii dibuka itunya, sakira rasap banyu ke kepalanya tadi. Nah, tapi kalau bayi kada kawa, jadi ya nang ditayamumi itu bayi jua. Jadi caranya kena di dalam babnya yang masalah tayamum tadi, caranya, atau kita baca terlebih dahulu itu. Itu namanya adalah jabirah. Nah, dalam bahasa Arab jabirah, yaitu penutup yang ada di anggota wudu atau anggota mandi bilanya mandi, yang mencegah sampainya air ke kulit, itu namanya jabirah. Bahasa kitanya, kalau inya di dalam, di tangan, contoh sesuatu, amunnya kawa dilapas, dilapas saja. Nang kaya luka-luka sedikit nang bahansaplas, bahindiplas tu kawa ja dilapas nintu. Ya, kalau luka-luka sedikit, padih sedikit ha, baik dilapas. Ini bilanya kawa melepas ya, wajib kita melepas parban tadi. Tapi ada parban nang kada kawa kan, orang patah tangan, orang nang penyakit apakah di dahi kah, rabit, diparban di sini dahi kada tabasuh kan. Nah, jadi hukumnya parban itu jika tidak takut mudarat wajib melepasnya. Jadi konsultasi dengan dokter dahulu, kawakah sudah dilepas? Ya dokter, belum boleh lagi, kada boleh melepas. Maka cara wudunya kaya apa? Nah, di sini caranya nang kita pelajari dulu cara wudunya orang nang beisi jabirah tadi. Jadi cara wudunya seperti wudu biasa dahulu, yaitu niat nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Kita contohkan dahulu, misalnya perbannya di tangan, misalnya di tangan, tangan kiri ada perban, tangan kiri ada perban misalnya. Jadi bawudunya, bawudu, basuh dulu anggota wudu yang pertama, yaitu wajah. Wajah aman aja, kada ada perban, basuh seperti biasa tiga kali. Imbah sudah dibasuh tiga kali, hanyar batayamum. Hanyar batayamum. Jadi tayamum itu, jadi imbah wudu tadi kita lap, kita lap muha. Kan kita basuh sudah muha teh. Nah. Boleh jua batayamum badahulu, boleh jua. Yatakhayyar baina ay yuqaddimal ghusla awalan. Oh, itu kalau mandi, kalau wudu itu. Jadi basuh muha, tuntung basuh muha kan. Jadi basuh tangan, basuh tangan kanan, gilirannya tangan kanan kan, imbah wajah tangan, tangan kanan masih kawa dibasuh. Lalu sampai giliran tangan kiri, ada perban di sini. Kada kawa dipacul perbannya. Misalnya sekilan kah atau salima jari kah perban sini. Nah, ini sedangkan kita menyampaikan air ke kulit wajib kan. Nah, sekarang karena darurat, karena ada perban, maka ya diganti dengan tayamum. Jadi tangan kita basah, wajah kita basah, disapui lap lalu karingakan, karena pacang kita anu lawan debu. Imbahnya hanya bertayamum. Jadi yatayammamu anil jarih, lalu bertayamum, niat bertayamum. Saya aku bertayamum dalam hati untuk mengganti basuhan nang ada di perban ini, basuhan air nang ada di perban ini. Jadi bertayamum kita. Caranya bertayamum, kita ambil debu, kita tapak. Pak, kita tapak. Lalu bila inya banyak banar, kita kipikakan sedikit, kurangi. Ya, sedikit aja. Lalu kita pusut ke muha. Dah, kaya itu aja. Jadi kada kaya wudu. Kalau wudu wajib meratakan. Kalau tayamum kada. Sapu biasa aja, cup, sudah. Kada nang begusuk-gusuk kaya ini kada nah. Nah, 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 taka mata kalimpanan. Jadi, up, sudah sekali. Sekali sudah kan? Ambil sudah habis sekali. Ini dua kali tapakan, dua kali tepukan. Imbahnya nang kedua tapak lagi, tapak keduanya tangan. Tapak di dabu tadi, dabu di piring di mana kandaknya. Tapak, nah caranya. Sapuakan di sini. Ini ibu jari tinggal. Jadi caranya sapu bagian sini dulu nah. Nah. Nah, sampai sini, sampai ke siku jua. Putar sini. Nah, igit sini aja nah. Tapak tangannya jangan. Bila disapu tapak tangannya mustamal nang debu pamulaan tadi. Jadi igit sini aja. Hanyar ini. Nah, ibu jari tadi. Tadi kan ibu jari kada tersapu belakangnya. Nah, ini tadi ini jangan digunakan dahulu. Nah, nah, sampai di sini kacak. Ini kada tergunakan nang di ibu jari kiri nih. Terus sebelum dijapaiakan, putar sampai ke sini nah, sampai ke sini. Hanyar ini. Nah, terakhir. Nah, terakhir. Hanyar nang kiri pulang. Nah, ini pulang nah. Nah, putar sini. Nah, ya. Nah, jangan senam aja bisa. Tayamum harus bisa ya. Menjurus bisa juga. Nah, jangan menjurus aja bisa. Tayamum ini jurus juga. Nah, nah, jadi kita tapak tadi. Nah, mandaknya di sini sampai di sini kacak. Nah, terus sampai ke ujung. Ibu jarinya jangan disentuhakan, jangan. Karena ibu jari sagan memusut ibu jari kanan. Putar sini, imbah liwat siku, sampai sini ujungnya nah. Hanyar set ke sini. Cet. Kiri, ini. Ya. Ini kada saliput-liput kada. Ini sudah mahir belaju aja lagi nah. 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 Sejurusan dah. Sekali jua. Kada tiga kali, kada tayamum, kada sunat mun tiga kali. Sekali aja. Makanya mudah banget tayamum. Imbahnya habis aja dah. Niat, mindah ini tadi ka muha nah, tangan. Nah, nyaman banget. Nah, udah habis deh. Habis dah. Nah, ini nih untuk napa tayamum tadi niatnya? Untuk di anggota nang kada tabasuh tadi. Imbah tuntung batayamum tadi, kan parbannya lima jari misalnya. Parbannya lima jari di sini. Hanyar imbah tuntung kita batayamum sebagai gantian anggota wudu nang baparban nang kada takana banyu, tu gantiannya ya tayamum tadi. Tu mengganti anggota nang kada tabasuh. Hanyar apa caranya? Hanyar basuh sisanya. Ini nang kada ada kan sisanya nang waras. Nah, tapak tangan waras. Di sini waras sampai ke siku. Nang baparban di sini aja baparban. Nah, jadi basuh nang warasnya. Jadi kita tukupi napa kah di sini kan. Basuh nang warasnya tapak tangan, basuh lawan banyu. Kita kaya baudu tadi. Di sini basuh jua, nang warasnya dibasuh. Jangan nang parbannya. Parbannya kada perlu dibasuh. Jadi imbah tuntung membasuh nang warasnya, hanyar tuntung membasuh yang warasnya, yang baiknya, hanyar napa tadi? Selanjutnya lanjutkan wudu lagi sampai habis. Jadi terusakan wudu lagi. Jadi imbah membasuh nang warasnya, yamsah bil ma'i ala satir alladhi alal jurhi. Kemudian menyapu dengan banyu. Nah, jadi kita sapu dengan banyu parbannya, kita buliki lagi nah, sekira lebih mudah nah. Misalnya anggap ini parbannya nah. Jadi anggap nang lengan baju ulun ini parban sampai ke siku. Berarti ada lima jari anggota wudu nang kada kawa takana banyu. Kada kawa takana banyu kan lima jari nah. Anggota wudu lima jari. Berarti kita ulangi dari awal prosesnya. Di sini beparban lima jari nang beparban ini waras. Ini waras, sisanya ini waras. Sehat aja di sini nang beparban. Jadi karena ada parban, ada anggota wudu nang kada kawa dikana banyu, kada kawa dibasuh, maka caranya ini mesti ditayamumi, diganti dengan tayamum. Karena banyu kada sampai ke kulit, maka gantiannya tayamum. Nah, jadi caranya bewudunya dari awal seperti biasa. Nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Basuh muha tiga kali seperti biasa. Basuh tangan kanan tiga kali, karena waras-waras saja. Pas giliran tangan kiri, jangan dibasuh dulu, betayamum dulu. Ini mengganti ini tadi, ini kada kawa dibasuh. Jadi betayamum dulu, niatnya saya bertayamum untuk mengganti anggota nang tidak bisa terbasuh oleh air nih. Jadi betayamum. Jadi kita lap dulu tadi muha nang basah tadi dilap lawan kain, tangan kanan dilap. Nah, hanyar kita betayamum. Nah, ini kebetulan anggota tangan dan wajah ini sekaligus anggota wudu dan tayamum jua. Nah, jadi untuk giliran menyapu di sininya sunat haja, menyapu lawan debu sunat. Kalau kawa misalnya jadi imbah betayamum tadi kan tapak muha udah sekali, tangan, nah, tandai tangan. Nah, tangan kanan sudah beres. Nah, giliran tangan kiri, nang wajibnya ke sini aja, nang warasnya aja. Nang waras aja nang wajib. Cuma menerusakan ke sini sunat. Jadi terusakan ha, menambahi pahala. Terusakan sini nah, di atas parban kita sapu. Di atas parban ke sini, nah, tuntung dah. Selesai kan? Jadi imbah tuntung betayamum tadi, kita wajib membasuh pulang nang warasnya. Ini kan ke sini kan perbannya. Jadi kita kalangi napakah di sini sekira jangan rasap. Kalangi gatah napakah sini atau kain kah pulang dibabat sini. Jadi kita basuh pulang nah, nang warasnya basuh. Jadi membasuh nang warasnya ini wajib. Kemudian menyapu, menyapu dengan air. Jadi kita ambil banyu tangan basah, sapui parbannya wajib jua. Parbannya disapu lawan banyu wajib. Ada menyapu lawan tanah tadi kada wajib, lawan debu tadi waktu betayamum. Tapi menyapu dengan banyu wajib. Tapi disapu aja kada dibasuh kada. Tangan dibasahi, sapuakan lah. Atau kita sapu kada dulu tangan basahi, sapu nah. Sisanya basuh nang warasnya. Nang warasnya basuh. Jadi imbah membasuh yang warasnya, hanyar menyempurnakan wudu lagi sisanya wudu napa? Kepala, lagi telinga kan sunat, kemudian kaki. Nah, selesai dah. Kayak itu cara wudunya. Kayak itu cara wudunya. Dan itu kalau inya untuk berwudu. Dan ikhtiar Imam Nawawi rahimahullah, beliau mengatakan tidak perlu mengqadha bagi orang nang memiliki jabirah yang tadi, penutup tadi. Orang beparban nang kaya itu kada perlu mengqadha sembahyang. Jadi sembahyang seperti biasa aja inya. Kalau inya caranya seperti itu. Nah, sebagian orang lebih hakun anu kan, kada besembahyangan, kaina aja mengkada aja. Kadang-kadang kada tahu caranya jua kan. Pada caranya demikian. Jadi gawi-gawi aja sembahyang. Tangan patah tadi kaitu caranya bawudu. Nang kada tabasuh tadi. Ada jua nang mamaham langsung batayamum jua, kada bawuduan, kada mau. Banyak nang waras saja anggotanya masih. Nah, banyak yang waras. Dan sama jua seperti itu. Kalau kita pindah lagi misalnya, kita pindah misalnya penyakitnya, perbannya di kepala. Kalau bukan di anggota wudu kada apa-apa. Perbannya di paha, lain anggota wudu kan. Berarti bawudu seperti biasa aja. Ini perban bila di anggota wudu nang bermasalah nih. Tapi nang perban-perban di paha tu bilanya junub pulang bermasalah pulang. Bila inya junub mandi kan. Jadi demikian caranya. Kalau di kepala misalnya, berarti anggota wudu pertama nih, di dahi ada perban. Di dahi ada perban misalnya. Kalau di dahi bisa batayamum dahulu. Karena di dahi andaknya. Atau niat bawudu dahulu. Di dahi ada perban. Nawaitul wudu'a fardhu ta'ala. Berarti nang dibasuh ingkat ini aja. Mulai mata saja nah, dahi baparban. Dahi baparban. Jadi sini aja nih dibasuh. Basuh tiga kali dulu. Imbah basuh tiga kali hanyar batayamum. Tayamum sekali kan sapu lawan debu. Imbah batayamum tadi hanyar sapu lawan banyu pulang perbannya. Sapu lawan banyu sekali. Hanyar tarusakan wudu sampai akhir tangan nang waras-warasnya. Nah, begitu caranya. Itu wudu ala sahibul jabirah. Kalau inya orang mandi, kalau inya orang junub, nang kada kawa takana banyu, karena ada perban, perban. Kalau imbah operasi di manakah, atau imbah patah kah batis, tapi bukan telapak kaki, bukan anggota wudu. Di sini bepin, bepasang pin, beperban di sini, misalnya landaunya. Nah kan pasnya junub, janabah, kan ada pacangan anggota mandi nang pacang kada tabasuh. Maka dia dianjurkan bertayamum untuk ganti itu. Maka, kalau inya mandi wajib, boleh bertayamum badahulu, boleh mandi badahulu. Tapi nang bagusnya aja tayamum dahulu. Nah, sekira-kira mandi ini tuh untuk menghilangakan debu tadi. Nah, jadi misalnya kalau inya di batis kanan misalnya, tayamum dulu, tayamum biasa aja. Tayamum biasa, imbahnya hanyar mandi. Mandi, tukupi nang perbannya tadi, sekira jangan kana banyu. Nah, ditutupi. Baik, begitu caranya. Kalau inya misalnya handak mengerja, orang nang beisi perban tadi handak menggawi fardu nang berikutnya, inya kan tadi sudah baudu kan. Nah, sedangkan hukum tayamum nantinya, tayamum itu cukup untuk sekali fardu aja. Karena tayamum itu bersucinya lemah, sebagai gantian aja. Sekali pakai aja bahasa kita. Expired sudah. Kada kawa dua kali. Bilanya sambahyang juhur, nang orang batayamum ti sambahyang juhur aja, dipakai ke asar kada kawa lagi. Kada kawa dua kali. Itu kalau orang nang tayamum nang asli, nang kadada banyu. Nah, sekarang kalau inya tayamum ini pang, tayamum ada aja banyu tapi kada kawa memakai. Ada nang kada tabasuh anggotanya. Nah, menurut Imam Nawawi, kalau inya handak menggawi fardu yang berikutnya, bahwa cukup bertayamum saja. Alaihi ayyatayammama faqat. Inya dalam keadaan suci masih. Contohnya, orang nang baparban tadi handak sambahyang magrib. Inya kerjakan aja seperti cara nang kita jelaskan tadi. Lalu kada begitu lawas isya, handak menggawi sembahyang isya, kaya apa? Bolehkah? Sedangkan inya itu wudunya kada sempurna. Inya wudunya kada sempurna ngarannya karena ada anggota wudu nang kada tabasuh. Ada tayamum tabuat di sana. Lalu menurut Mu'tamad Imam Nawawi cukup betayamum aja. Jadi betayamum aja lagi. Nah, tayamum aja, kada perlu diulang wudunya. Kada perlu. Karena inya masih suci. Kenapa jadi disuruh betayamum pulang? Karena tayamum tadi bersucinya lemah. Karena gantian aja. Gantian wudu. Nah, menurut Imam Rafi'i, betayamum dan mengulang membasuh anggota setelah perban tadi. Kalau menurut Imam Rafi'i, betayamum, imbah betayamum, basuh sisanya tadi, sisanya. Di tangan tadi nang warasnya, kepala pulang diulang, wudunya diulang mulai setelah anggota nang beparban diulangi. Nah, kalau menurut Imam Nawawi, betayamum aja ringkas. Imbah betayamum sembahyang. Nah, beda dengan mandi, kalau inya mandi wajib diganti dengan tayamum, maka bila inya handak menggawi salat yang berikutnya, sedangkan dia masih suci, maka cukup bertayamum saja. Cukup bertayamum saja. Nah, jadi ini hukum sangat penting, hukum jabirah ini, khususnya bagi orang-orang nang ada penyakit-penyakit nang berada di anggota wudu. Ini sangat penting diketahui dan dipadahakan bagi orang-orang nang patah, bagi orang-orang nang ada perban, ada penyakit di anggota wudu kalau inya berwudu. Tapi kalau inya janabah, saikungan awak kan anggota junub, saikungan awak. Kalau inya berada di anggota wudu, itu nang agak sulit sedikit. Apalagi inya berada di anggota wudu dan anggota tayamum. Anggota tayamum. Nah, itu sedikit nang boleh, apa, nang bisa kira-kira terpakai di tempat kita lah dalam tayamumnya. Nah, kemudian kita kembali tadi ke kitab kita. Jadi tayamum ialah tadi pengganti wudu atau mandi dengan memakai debu tanah yang bersih yang disampaikan ke muka dan dua tangan dengan syarat-syarat tertentu. Nah, jadi pengertian tayamum tadi menyampaikan debu ke wajah dan tangan. Hukum bertayamum. Nah, ini keterangan tambahan. Jadi hukum tayamum ada empat. Yang pertama, hukum bertayamum wajib hukumnya apabila dia takut binasa dari memakai air. Kalau, jadi ada nang wajib bertayamum apabila inya takut binasa kalau memakai air. Misalnya ada penyakit apakah nang kada boleh kana banyu, bila kana banyu mati, bila kana banyu stroke, bila kana banyu garing mendadak, bila kana banyu napa-apakah. Bila nang kaya itu tu wajib bertayamum tu, kada usah makai banyu. Dan wajib juga bertayamum seseorang jika tidak ada air secara nyata, dasar kadada banyu, habis lalu. Wajib bertayamum. Yang kedua, hukumnya mubah, boleh. إذا كان قادرا على الوضوء وعلى استعمال الماء وشرائه، mubah, boleh bertayamum apabila dia mampu berwudu dan mampu memakai air dan membelinya, namun air di sana dijual melebihi daripada harga pasaran. Nah, kalau misalnya bejual banyu, harganya misalnya pasarannya 5.000, lalu dijual orang misalnya 7.000, 8.000, 9.000, kan melebihi harga pasaran. Lalu boleh inya timbang-timbang aku nukar banyu, boleh betayamum, boleh aja betayamum, karena duitnya lebih bagus dipakaikan ke lain. Nah, Yang ketiga, makruh hukumnya i'adatu tayammum, mengulangi tayammum makruh. Makruh kalau kawa di apa, amunnya wudu ada tajdidul wudu ada kan. Wudu ada memperbaharui wudu ada. Tapi kalau tayammum kadada, memperbaharui tayammum kadada. Karena tayammum ni urusannya debu pang. Kalau tarancak-rancak menyapuakan debu ke muha, jadi kada perlu diulangi. Makruh hukumnya maulangi tayammum. Yang keempat, haram hukumnya, tetapi sah, yaitu bertayamum dengan debu curian. Nah, siapa jua nang mencuntan? Oh, banyakan debu. Nah. Kemudian haram dan tidak sah idza kana al-ma'u maujudan biduni mani', haram bertayamum dan tidak sah apabila banyu ada haja, banyu ada haja dan inya kadada ada penghalang untuk memakai air, urangnya waras haja, sigar haja, timbul bertayamum, haram dan tidak sah. Jadi tayamum ini bisa menempati wudu pada hadas kecil dan menempati mandi pada hadas besar. Cuma bertayamum daripada hadas kecil itu pembatalnya apa yang membatalkan wudu. Jadi pembatal tayamum itu bila bertayamum niatnya untuk mengganti wudu, maka batal seseorang jika menggawi pembatal wudu. Nah, bersentuhan dan lain-lainnya kan pembatal wudu, keluar hadas kecil atau besar. Ya. Kemudian lagi, adapun tayamum daripada hadas besar, la yubtiluhu ma abtalal wudu, wa innama yubtiluhu ru'yatul ma'i ma'al qudrati ala isti'malih. Kalau orang batayamum niatnya sebagai ganti mandi wajib, gantian mandi wajib kan, karena nya kadada banyu nih, batayamum ai. Ya, batayamumnya tadi cuma muha aja. Jadi ketika tayamum mengganti mandi wajib, gegantiannya ini untung gawiannya sedikit aja, karena muha lawan tangan aja nang disapu, kada begulung-gulung di tanah tadi, kada, muha lawan tangan aja. Karena seseorang berada di tempat nang kadada banyunya, dasar kadada bujur-bujur, jadi bolehnya tayamum muha. Saya aku bertayamum untuk mengganti mandi wajib. Nah, muha, tangan, selesai dah, sembahyangnya lagi. Jadi tayamum mengganti hadas besar ini tidak membatalkan tayamumnya sesuatu yang membatalkan wudu. Maksudnya, kalau inya menggawi misalnya apa, ya kita keluar hadas kecil kah, tekantut kah inya, batal kah tayamumnya? Kada batal. Apakah inya harus maulang tayamum untuk ganti mandi wajib tadi? Kada maulang. Palingnya bahadas kecil aja inya. Bila handak sambahyang, batayamum bahasa untuk sambahyang, bukan untuk mandi wajibnya. Jadi pembatal batayamum daripada mandi wajib satu aja, yaitu melihat air. Nah, batal tayamumnya. Jadi orang di tempat nang kadada banyu, inya junub, kemudian batayamum ai inya, batayamum sebagai ganti daripada mandi wajibnya. Pas inya sembahyang takbir, Allahu Akbar, pas mendasau hujan, wow, hujan, langsung bebatal sembahyang, mandi wajib dulu nah, di hujan mandi wajib. Imbah mandi wajib inya baudu, inya sembahyang basa. Batal tayamum dari hadas besarnya karena inya melihat air, melihat banyu. Motor rahatan sembahyang kah, motor tangki lalu, mana banyu jua kan, motor tangki bisi banyu, lain bisi minyak bensin. Baik, kemudian selanjutnya lagi sebab-sebab tayamum di kitab kita ini. Jadi sebab-sebab tayamum. Yang pertama, ketiadaan air. Ketiadaan air. Dasar kada ada banyu. Jadi maksud nang pertama nih, ketiadaan air, kada ada banyu, maksudnya itu ada dua. Pengertian ketiadaan air itu ada dua. Yang pertama, memang tidak ada benar-benar, dasar kadada bebujuran banyu. Saraba karing, di imbir karing, di drum karing, di sumur karing, sungai karing, berataan karing, dasar kadada. Maka batayamum. Yang kedua, ada jua pengertian ketiadaan air itu secara syara. Kadada banyu secara syara, maksudnya, contohnya, nang kadada banyu secara syara nih, ada beberapa, maksudnya ketiadaan air secara syara, banyu tu ada haja, cuma alasannya banyu ada tapi sagan minum, maka kada jadi memakai. Nang ini amun kupakai sagan baudu, sagan minum mana lagi? Amun kada baminuman, matian. Nah, kahausan. Banyu ada haja, cuma sagan minum. Jadi kada kawa dipakai sagan baudu. Karena lebih dulu minum, lebih didahulukan anu sagan minum daripada sagan baudu. Amun kada baudu kada mati jua. Amun kada minum bisa mati kan, kahausan. Jadi kalau inya ada banyu, napa-napa nang didahulukan nih? Kalau inya banyu ada, nomor satu yang didahulukan orang haus. Orang nang haus didahulukan banyu. Yang kedua, kalau inya orang haus sudah terpenuhi, sudah minuman, yang kedua adalah mayit, memandikan jenazah. Ada ai banyu sadrum ja, cuma cukup sagan mamandii urang mati haja. Jangan dipakai baudu, sagan mamandii haja dahulu. Karena itu lebih dulu, karena lebih didahulukan supaya dipatak lakas. Jadi sagan orang mati yang kedua. Yang ketiga, sagan orang yang terkena najis, sagan membasuh najis. Hanya urutannya nang kaya itu. Kaya qada hajat kan, istinja, kita buang air besar, buang air kecil, itu didahulukan, babasuh dulu. Jangan baudu didahulukan, babasuh kada. Nah, ini babasuh dulu. Kemudian hanyar orang haid, orang nifas, hanyar orang junub, hanyar orang berhadas. Nah, itu urutannya. Jadi ketiadaan air hukumnya kada ada jua, bilanya kada kawa memakai, hukumnya kada ada. Kada ada hukumnya. Hukum kada ada banyu tuh. Yang kedua, atau dia dapati tapi dia dijual lebih daripada harga pasaran. Boleh jua batayamum. Ada ai tadi orang bajual banyu, cuma harganya larang dua kali lipat, tiga kali lipat. Nah, boleh kita kada manukar, batayamum aja boleh. Atau ada jua banyu tapi dia terhalang untuk mendatanginya. Ada ai sumur di sana, cuma ada ular kah, buaya kah lapas di sana, kada wani manunti. Nah. Atau ada banyu tapi takut dia memakai air, memakai banyu tadi, kalau inya bertambah penyakitnya. Kalau bertambah penyakitnya. Ada ai banyu aja, awak sigar aja, cuma dokter mengatakannya penyakit kada boleh kana banyu tadi. Ini bila kana banyu babangat kena. Nah, itu pengertian ketiadaan air lah. Jadi kada ada banyu tu boleh kada ada babujuran atau banyunya ada tapi kada kawa memakai. Nah, banyunya ada tapi kada kawa memakai. Nah, itu maksudnya. Kemudian yang kedua, yang kedua takut memakai air karena ada penyakit yang tiada boleh kena air. Ini penyakit, karena ada penyakit nang kada boleh kana banyu tadi. Jadi hukum tayamum ketika garing, ketika sakit nih, ada tiga hukumnya. Yang pertama wajib bertayamum. Pertama wajib apabila dia takut binasa memakai banyu. Pengertian daripada takut binasa tadi bisa takut mati, takutan mati, takutan bertambah penyakitnya. Nah, pertama. Yang kedua, hukumnya mubah. Jadi kalau nya takut binasa tuh bematian pacangan binasa. Wajib hukumnya batayamum bilanya kaya itu. Yang kedua, mubah, boleh batayamum jika inya takut sesuatu mahzurat tayamum. Apa sesuatu-sesuatu nang membuat seseorang boleh batayamum? Orang garing nih boleh batayamum kalau inya memakai banyu bertambah garingnya, kalau memakai banyu lambat sigarnya, kalau memakai banyu, kalau inya baudu dikarasinya, dipaksanya baudu nih, kaina timbul cacar kah, penyakit, kaina timbul di anggota tu ada sesuatu-sesuatu nang bisa membuat inya bertambah tigaringnya. Nah, jadi nang wajib tadi nang pertama aja, bila inya memakai banyu mati. Nah, nang wajib nih tuh. Nang kedua mubah, boleh batayamum. Bila memakai banyu kada mati kada, cuma garing bertambah. Bila memakai banyu kada mati kada, cuma lambat sigar. Nah, itu pun juga dengan dikontrol oleh dokter juga. Nah, dokter nang menilai, bukan kita. Yang ketiga, hukumnya haram orang garing batayamum, haram. Apabila garingnya, sakitnya itu ringan, nang kaya sakit kepala, meriap dingin. Nah, itu orang batayamum itu. Salismaan, aku garing aja, batayamum ha. Kenapa aja? Salismaan. Nah, itu garingnya ringan aja nih tuh. Kada apa-apa karena banyu. Meriap dingin kan, masih boleh aja kan. Kada kawa makai banyu nang dingin, jarang banyu panas sih. Kawa aja masih baudu. Nah, mun garingnya ringan, haram hukumnya batayamum. Haram hukumnya. Kalau inya sakitnya ringan aja. Jadi haram hukumnya. Kemudian yang ketiga, air yang ada hanya sedikit. Sebab batayamum nih, cukup dipakai untuk diminum saja. Nah, airnya sedikit, cukup sagan minum aja. Nah, ini penyebab nang ketiga, sebab-sebab batayamum. Jadi satu, ketiadaan air, dua, takut memakai air, tiga, airnya ada tapi sedikitannya cukup sagan minum. Jadi cukup dipakai untuk diminum saja, sagan minum. Nah, maksud diminum di sini artinya berhajat untuk minum oleh hayawanul muhtaram, yaitu hewan-hewan ataupun manusia, makhluk-makhluk yang terhormat. Jadi nang berhajat ini makhluk yang terhormat. Siapa-siapa makhluk yang kada terhormat? Jadi ada aja kita hayawan nang kada muhtaram. Ini manusia hayawan jua, bernyawa jua. Binatang bernyawa jua. Jadi ada orang-orang nang kada terhormat. Nang kaya apa di sini ada enam disebut di sini. Jadi binatang lawan manusia nang kada terhormat ni ada enam. Nang bulih amun kita beisi banyu, inya handak minum, bulih kita kada memberii. Sagan kita baudu aja. Nang baanam ni kada bulih, apa, kada perlu diunjuki banyu. Kalau inya selain nang enam ini, haram hukumnya kita. Misalnya ada banyu dua butul ini misalnya cukup sagan baudu kalau kita basuh sekali-sekali aja muha. Tapi ada anak kita handak minum, kaya apa? Mun kita pakai baudu, anak kita kada kawa minum, haram hukumnya kita mengambil hak inya. Karena orang nang menghajatkan, orang nang haus didahulukan. Tapi kalau nang haus ini orang nang anam ini, nang anam golongan ini, kada apa-apa, kita kada ada hubungan lawan inya, kada berdosa kita kada memberi minum, tetap kita baudu. Nang pertama di sini disebutkan tarikus shalah, jadi orang yang meninggalkan sembahyang apabila meninggalkannya juhudan, karena ingkar, karena mamadahakan kada wajib lagi atau mamadahakan batamat sembahyang. Jadi bila kita takumpul lawan orang batamat sembahyang perjalanan musafir, banyu cukup sagan minum haja, inya kahausan, kada usah dihirani, bawa baudu haja kita, biar mati-matinya. Nah, karena kada terhormatnya orang mamadahakan sembahyang kada wajib lagi nitu. Kada muhtaram lagi, kada perlu dihormati. Atau karena meninggalkannya malas, jadi kada terhormat lagi jua, malas. Walaupun kada ingkar, malas saja. Napa kada sembahyang? Kulir. Napa kada puasa? Kulir. Nah, bila takawan nang kulir-kulir nitu, kahausan mati kada apa jua, kada tanggung jawab kita. Yang kedua, az-zanil muhsan alladzi wati'a fi nikahin sahih thumma zana. Yang kedua ini nang kada terhormat adalah orang yang sudah babini tapi masih basalingkuh. Nah, ada sudah nang halal di rumah maka mencari nang haram. Nah, ini kada terhormat jua ini. Artinya, kalau inya orang bujang bezina masih terhormat, karena inya kada ada beisi. Tapi bilanya orang sudah bebini, bezina, itu kada terhormat lagi. Karena dalam Isra Mi'raj kan memakan, ada daging mantah, ada daging masak. Nang mantah dimakannya, nang masak kada dihiraninya. Ada beliur lagi. Nang masalah ni perasaan bungas bini urang tarus. Bini saurang kada bungas. Ini masalah nih. Mana dicari bini pembungasnya bini saurang dirasakan. Yang ketiga, kafirul harbi, ya, kafir harbi. Kafir nang berada di medan perang. Kalau sekarang mungkin kafir harbi bisa terupa mungkin di Gaza lawan orang Israel ya, siapa lagi? Palestina. Dalam peperangan kita handak baudu, sakalinya orang kafir harbi minta banyu, minta banyu, haus aku, haus, minumi. Kada usah dihirani, kada apa-apa, karena kafir harbi inya. Karena kafir nang bulih diperangi, bulih dibunuh. Beda di tempat-tempat kita nih kan, zimmi, mereka dilindungi. Kalau kita handak baudu, lalu ada orang agama lain non muslim kehausan, wajib kita memberiakan. Kada usah baudu kita, betayamum aja. Nah, karena di tempat-tempat kita ini lain nang diperangi non muslimnya, lain orang nang diperangi. Jadi terhormat mereka, tetangga kita jua. Yang keempat, yang tidak terhormat orang yang murtad. Yang keempat, orang murtad nih, keluar dari agama Islam. Nah, mantan Islam, orang murtad, mantan kiai, mantan santri, nah, nang murtad, waliyazubillah. Itu kada terhormat jua. Artinya kalau ada dua pilihan, kita memberi minum lawan inya atau kita baudu, lebih bagus kita baudu. Yang kelima, al-kalbul aqur, yaitu anjing yang menyakiti, anjing gila kah ya kita, nang maigut anjingnya, itu kada terhormat jua, dan sunat kita membunuhnya aja. Anjing gila lah ngarannya, nang katuju maigut nitu atau menggunggung, katuju mengganggu urang, itu kada terhormat jua. Jadi kalau kita di padang pasir ada melihat anjing nang gila nitu, kada perlu kita minumi karena kada terhormat inya. Tapi kalau anjing biasa terhormat, anjing biasa. Ini anjing ada nang sunat dibunuh, ya anjing gila. Yang kedua, ada anjing yang terhormat, haram membunuhnya, yaitu anjing peliharaan, seperti anjing untuk berburu, anjing penjaga rumah. Nah, nang jaga rumah-rumah kan rancak. Nah. Yang ketiga, ada anjing nang tidak ada manfaat dan tidak ada mudarat. Kada nang maingunnya, biasa haja. Nah, itu pun haram dibunuh jua lah. Karena artinya kada ada nang maingunnya pang. Anjing bakaliaran biasa. Lain anjing nang menggigit, sunat dibunuh. Nah, itu binatang-binatang ataupun manusia nang tidak terhormat. Selain daripada itu terhormat. Selain daripada itu terhormat. Nah, Jadi lebih diutamakan nyawa orang yang terhormat daripada wudu kita, daripada mandi kita. Biar kita kada wuduan asal inya minum. Biar kada wuduan kita asal nyawa terselamatkan. Nah, itu sebab-sebab bertayamum. Jadi ada tiga tadi. Ketiadaan air, takut memakai air, kemudian air yang ada hanya sedikit, cukup dipakai untuk minum saja. Cukup dipakai untuk minum saja. Nah, taib. Kemudian selanjutnya lagi nanti syarat-syarat bertayamum. Wallahu ta'ala alam.